Villmools Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech si frou, Iech haut hei kënnen de Rapport, de Projet de loi 8528 kënnen ze presentéieren. D'Zil vun deem heite Projet de loi ass et, de Punkt 5 vum Accord salarial vum 29. Januar dëst Joer ëmzesetzen. Dëse Punkt gesäit vir, datt de Montant maximal éligible fir. 20 Joer verlängert gëtt. Dës Mesure soll ab dem éischte Januar 2026 scho gräifen. Duerch dës Upassunge gëtt d'Gesetz vum 25. Mäerz 2015 relativ au régime des traitements et conditions des modalités d'avancement des fonctionnaires de l'État geännert, fir d'Subventioun un déi aktuell Konditiounen um Immobiliëmaart unzepassen an de Fonctionnairen eng méi staark Ënnerstëtzung ze bidden. Dëst, well déi aktuell Montanten, déi an déi aktuell Dauer entspriechen net méi der Realitéit. Dat gesäit een all Dag um Terrain. Bis elo louchen d'Plafange bei 150.000 Euro, dat elo op 400.000 soll eropgesat ginn, an d'Période d'amortissement louch bis elo bei 15 Joer an déi gëtt, wéi gesot, elo op 25 Joer eropgesat. De Minister vun der Fonction publique, den Här Serge Wilmes, huet den Text den zéngten Abrëll dëst Joer an der Chamber deposéiert. De Projet de loi ass de 24. Abrëll an d'Kommissioun vun der Fonction publique verwise ginn. An a sengem Avis, dee mer d'lescht Woch, den 18. November dëst Joer kruten, hu recommandéiert de Staatsrot, d'Mesuren, d'Mesures transitoires direkt an d'Gesetz vun 2015 anzebannen. An hirem Avis vum 23. Abrëll dëst Joer ënnersträicht d'Chambre des Fonctionnaires et Employés publics, dass d'Subvention d'intérêt eng essentiell Hëllef fir déi ass, déi eng eege Wunneng kafe wëllen. Wéinst den héijen Immobiliëpräisser begréisst si d'Erhéijung vum Plaffang an d'Verlängerung vun der Dauer, och wann se gläichzäiteg drop hiweist, datt dës Upassungen net wäit genuch ginn. D'Kommissioun huet de Projet de loi an hirer Sëtzung vum 27. November presentéiert kritt a bei där Geleeënheet sinn ech als Rapporteur designéiert ginn. An där selwechter Sëtzung huet d'Kommissioun déi virleiend Avisen analyséiert an duerno de Projet de rapport ugeholl. Dëst, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, war mäi mëndleche Rapport a fir all weider Detailer verweisen ech op mäi schrëftleche Rapport. Ech soen Iech alleguerte villmools Merci fir d'Nolauschteren.